aleyküm, sayğılı dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! Keldi o zaman ve ATR telekanalında Yırla sazım programması. Men can yürekten epiñizni selâmlayım ve bugün yayınımıznıñ musafirleri acayip şeñ Ayudağ çalğı taqımı. Hoş keldiñiz! Sağ oluñız. Ve Ayudağ çalğı taqımı endi bizde olğan edi yayınımızda, lâkin o programmadan soñra bir çoq seslenüvler oldı, bir çoq istek-teklifler oldı ve bugün kene de bizlernen beraber aynı bu taqım ve Münevver ağa, onıñ işte solisti, taqımnıñ solisti, yolbaşçısı aytmağa mümkün. Münevver ağa, endi tanış eteyik diger iştirakçilernen, añlağanıma köre, Edem ağa qoşuldı sizge. Edem ağa Mustafayev ve endi aytayıq seyircilerimizge Ayder ağa Şaipov ve Alim Şaipov. Mına böyle taqım ile ve bu da er kes degil, e, doğrumı? Qısmet olsa, Edem ağa bıyıl endi bizden başlaycaq bu sezonnı çalmaq. İleride, Alla qısmet etse, Edem ağamıznıñ nesinen, endi biz onı büyük usta dep esap etemiz. Öyle de dördümiz. Şimdi yaş balalar, özüñiz bilesiz, çoq bir yerde otura almaylar. Anda kiteler, bunda keleler. Öyle olıp qaldı, dördümiz. Şimdi böyle demek. Ve, Münver ağa, daa bir şey, siz ayttıñız efirden evel, işte, o programmadan soñra, bir çoq insanlar bütün dünyadan telefon açıp, internet vastası ile yazıp, işte, fikirler bildirdiler. Episi çoq sağ olsunlar, bütün özümizniñ halq, bütün Gretsiyadan, Germaniya, er bir, bütün dünyadan yazdılar bu yañı çıqqan türküye, Palvantaş, Taraqtaş degen türküye. Episiniñ köñlüne yatqan, begengenler, episi çoq mektüpler yazdılar, ale daa bugün yazalar. Episi çoq sağ olsun. Vsem govorю bolşoye spasibo. Hamma katta rahmat, Palvantaştan yazışqan. Episi çoq sağ olsunlar. İnternet toqtamay yazaylar, begendiler çoq, biz de köñlümiz toq. Endi mına ayttılar, öyle efsaneler kete, ustalar Sudaq tarafına kitkende bu yırnı ögrenip kite ekenler. Doğrumı? E, öyle şey aytalar, öyle laflar. Nu, meni sudaqlılar çağırdılar, musafir ettiler, çoq sağ olsunlar. Sudaqqa kirgende kamazistler turalar, bir Anafi degen dostum bar, bir sınıfdaşım. Olar qurulıştan oğraşalar, Sidal ağa, Dilâver Kanaşkin, bu Anafi dostum çağırdılar. Nu, olarnıñ sımarlaşlarından da çoq türküleri saylap aldım, Zeynebim, Dertli haval. Çoq adamlar telefon açıp, bir daa çıqsam, balam bu türküni yırla. Qurtlaq taraftan bir Zade abla, Emine abla, Seyitler rayondan, çoq yerlerden yazdılar, telefon açtılar. Çoq hepsi sağ olsun, Alla sağlıqlarını bersin. İşte, mına böyle yırlar bugün yayınımızda yañğıracaq. Böyle qısqadan Münver ağa endi aytıp keçti. Neni tasdıqlay ki, Yırla sazım programmasını, demek, seyirciler Baqalar, seyreteler ve öz fikirlerini bildireler, busı pek güzel. Şimdi ise keliñiz birinci endi kompozitsiyağa keçeyik. Bu çifte telli, bu instrumental kompozitsiya olacaq. Demek, diñleymiz, qıymetli dostlar, Ayudağ çalğı taqımınıñ icrasında Çifte telli. Programmamıznı devam etemiz, qıymetli dostlar. Ve men şimdi Edem ağadan soramağa isteyim, işte Edem ağa, nasıl çalmaq, işte Münver ağanen beraber, Ayder beynen beraberlikte? Mına, Alla qısmet etse, bu yıl qoşuldım men. Mına, bu acayip yahşı balalar, bek yahşı ustalar. Alla qısmet etse, mına, bu ustalarnen beraberlikte çalışacamız. Bundan evel siz beraber çalmağan ediñiz? Yoq, böyle bir kere, eki kere çalğan edik, no, beraber bir sostavda çalmağan edik. Onıñ içün endi Alla qısmet etse, beraber çalışacamız, çalacamız. Em Alla qısmet etse, programma tüzülecek daa. Alla qısmet etse, daa bir-eki dane yañı-yañı güzel ustalar qoşulacaq yanımızğa. Münver ağa. Öyle bir fikirimiz bar. Aha. Münver ağa, biz endi başladıq aytmağa bu yır aqqında. Adı ne edi o yırnıñ, Palvantaş? Resmiy adı, siz nasıl adını? Palvantaş Baqataş. Palvantaş Baqataş, e. Mına, ve ondan, siz ayttıñız, o yayından soñra kerçekten de bir çoq insanlar bizge de mektüpler keldi, bizge de telefon açıp ayttılar, işte, sizde bu yırğa oqşağan, bilmeyim, diger eserler barmı, siz bu yönelişte çalışasız? Çalışamız yavaş-yavaş. Mana, bugün yañı türkü çıqaracamız. Bugün de olacaq. Olacaq, Alla qısmet etse. E bir efirde işandırğanım kibi, Bir yar sevdim Özenbaştan dep türküni çıqardıq. Bugün icra eterik, inşallah. Mına böyle, qıymetli dostlar, demek, yayınımıznıñ devamında bugün daa bir premyera olacaq, kene Münver ağa Qaraqaştan. Şimdi ise Zeynebim. Zeynebim endi belli halq yırı. Belli halq yırı. Eski vaqıtta çıqqan türkü, onı halq soradı. Sudaqtan dostumız Dilâver Kanaşkin men bitamın sebebi içün çıqtı. Erteden Belarusiyaya belarus adamına aqayğa çıqıp ketken. Soñ öyle tarihnı öyle eşittim men. Bu yırnıñ tarihı. Bu yırnıñ tarihını. Belki başqa tarihı bardır. Eto pesnâ dlâ pro moyey babuşki degen laflar oldı endi çoqusı. Olar Uralda yaşadılar. Belarusiyağa qaya çıqıp, Uralda yaşağanlar yarısı anda, bunda öyle Qırımdan köçürgen soñ çoq yerge alıp kettiler halqnı. Bu meraqlı bir malümat, kerçekten. Onıñ içün de bu türküni icra etmeye istedik. İşte bu yırnıñ tarihını, kene de biz bu mevzuğa toqundıq, qıymetli dostlar, belki sizde başqa bir fikirler, başqa bir malümatlar bardır Zeynebim yırı aqqında, buyurıñız, yazıñız, işte Münver ağa bildirgenine köre, işte Aqrusiyege, aqayğa çıqqan bir Zeynep qızı aqqında. Keliñiz, endi diñleyik bu yırnı. Selveniñ yaprağı narindir, narin. Selveniñ yaprağı narindir, narin. İçimde yanıq bar, tışarım selim. Zeynebim bu aqşam olacaq kelim. Zeynebim, Zeynebim, beñli Zeynebim. Güzeller içinde şanlı Zeynebim. Zeynebime tiktirdim atlastan yorğan, Zeynebime tiktirdim atlastan yorğan, Üstüne yazdırdım men saña qurban. Yeter artıq, Zeynep, sensiz turalmam. Zeynebim, Zeynebim, beñli Zeynebim. Güzeller. Şanlı Zeynebim. Şu dağın artında Zeynebim köyü bar. Şu dağın artında Zeynebim köyü bar. Terendir quyusı, salqındır suyu. Güzel Zeynebimiñ halistir soyu. Zeynebim, Zeynebim, şanlı Zeynebim. Güzeller içinde şanlı Zeynebim. Ayudağ çalğı taqımı, qıymetli dostlar, bugün Yırla sazım programmasında biz Zeyneplerge, ve tek Zeyneplerge tügül, bizim dülber qadın-qızlarımızğa bağışlanğan bir yırnı yırladıq. Münver ağa yırladı, biz diñledik ve endi devam etemiz. Münver ağa, nevbetteki yır halqımızğa pek belli, sevimli Azbarımda badem terek. Lâkin siz efirden evel işte ayttıñız, onıñ icra etilüvi aqqında, bazı bir sözler aqqında. Siz ayttıñız, maña eskiden qalğan çalğıcılar biraz başqaca ögrettiler. Biraz anda anam da meni qarğamasın, babam da qarğamasın degen yerlerinde ögey anam qarğamasın degen söz aytılacaq. Reşit ağa bar edi, Ablâkimov, Palvantaşta bir eski ustamız. Onıñ oğlu da menim ocam oldı, Edem ağamız. O meni mektepten uçilişağa yiberdi. Uçilişada tatar ocam oldı, Zakir Mambetov, Alim ağamıznıñ dostu. Olar da netkende, türküler yırlağanda bazı diñley ediler, bile-bile sözleri olmaq kerek. Soñ bu Reşit ağa Alla rahmet eylesin, yaqında Otvajnıy köyde otuzğa ketkende, o aytqan edi, Reşit ağa, ya ne bu bile desem, yoq, balam, öz doğğan balasını anası bir vaqıt qarğamaz, onıñ içün ögey de anam ne qarğadıñ degen yeri bar dep, öyle sözler olacaq. Anam, anam yerine. Aslında bu meselenen biz de biraz oğraşqan edik ve misal içün mına Rustem Memetov, Fevzi ağa Aliyev, olar aytqan ediler, Ne qarğaysıñ degil de, sual kim qarğadı dep. Belki böyle de bu doğrudır, belki Münver ağa kibi, işte bazı bir, elbette köy-köyde olar sözlerniñ farqı bar edi. İşte eñ esası, eñ esası mesele nede, o ana öz balasını qarğamaz. Mına böyle. İşte bundan soñra bu yır icra etilgende, belki buña da diqqat ayırıl. Keliñiz, endi Münver ağamıznıñ icrasında bu yırnı diñleyik. Azbarımızda badem terek, Babayım saçtı olsun dep, Azbarımızda badem terek, Babayım saçtı olsun dep, Ögey anayım ne qarğadın, Yaşlığımda olsun dep. Ögey anayım ne qarğadın, Yaşlığımda olsun dep. Qarğama da babayı, ögey anayı, Soñra da peşman olursıñ. Qarğama da babayı, ögey da anayı, Soñra da peşman olursıñ. Ölip qara yerlerge kirse, Meni daa qaydan bulursıñ? Ölip da qara yerlerge kirse, Meni da qaydan bulursıñ? Oturğan yeri bağ-bağçada, Em soba başı anayı. Oturğan yeri bağ-bağçada, Em soba başı anayı. Közlerimden aqan suvlar, Köz yaşı deyip añarım. Közlerimden aqan da suvlar, Köz yaşı deyip añarım. Münver ağanıñ yardımı ile aileviy munasebetlerni biz ögrendik. Azbarımda badem terek yırından endi yayınımıznı devam etemiz ve keldik o daqqağa, o vaqıtqa. Şimdi biz aytqan, işte, premyera olacaq yayınımızda. Münver ağa söz bergen edi ve sözni yerine ketire. Demek, Bir yar sevdim Özenbaştan. Siz yaş olğanda yazğandırsıñız bu yırnı. Münver ağa. Yazıldı o türkü. Ya. O bütün şaqadan ayttım da, qaynağalarımız baqa Taraqtaş, Balvantaş yazdın Taraqtaşlılar içün. Noğaylar içün yazdın, Özenbaşlılar içün de yaz dep, o şaqacı halq da bilesiz özüñiz. A soñ toqup qoydım. Apayım da Özenbaşlı da. Ayttım endi. Ebet. Demek, apayıñızğa bağışlanğan. Endi apayımızğa bağışlaymız ve bütün halqqa, işte, bütün cemaatımızğa. Elbette, Özenbaşta yaşağan halq tekaran keyflensinler. Bu yırnı, aha, bu yırnı, Münver ağa, siz icra etesiz, işte, toylarda, merasimlerde? Tanıylar endi adamlar, bileler. Nu, çoqusı bilmedir onı. Bir qaç toyda icra ettik, bilgen bile. Ha, siz eviñizde apayıñızğa tek icra etesiz. Keliñiz şimdi, qıymetli dostlar, diñleyik. Kerçekten de böyle şeñ, acayip dülber bir yır. Kimle, belki bundan soñra icra etilir ve Özenbaş halqı ayrıca diqqat etip diñlesin. Yırnıñ adı Bir yar sevdim Özenbaştan. Keçe hayat, keçe ömür, keçe yaşlıqlar kün-künden. Bir yar sevdim Özenbaştan, aqlı fikirlerim onda. Özenbaşıñ qızlarına sevda oldım men çoqtan. Zeytun kibi közlerine, qara qaşlı, qara saç. Özenbaş, Özenbaş, ne de salqın suvlar bar, Qara qaş, qara saç, ne de dülber qızlar bar. Özenbaş, Özenbaş, ne de salqın suvlar bar, Qara qaş, qara saç, ne de dülber qızlar bar. Ay batar, Gurzuf Yaltağa baqa. Gurzuf Yaltağa baqsa da, Özenbaşqa suvlar aqa. Özenbaşnıñ suvları ne de damlı ve güzel. Özenbaştan bir yar sevdim, o da menim olmalı. Özenbaş, Özenbaş, ne de salqın suvları bar. Qara qaş, qara saç, ne de dülber qızları bar. Özenbaş, Özenbaş, ne de salqın suvlar bar. Qara qaş, qara saç, ne de dülber qızları bar. Özenbaş, Özenbaş, ne de salqın suvlar bar, Qara qaş, qara saç, ne de dülber qızlar bar. Özenbaş, Özenbaş, ne de salqın suvlar bar, Qara qaş, qara saç, ne de dülber qızlar bar. Özenbaş, Özenbaş, ne de salqın suvlar bar, Qara qaş, qara saç, ne de dülber qızlar bar. Özenbaş, Özenbaş, ne de salqın suvlar bar, Qara qaş, qara saç, ne de dülber qızlar bar. Mına böyle acayip yır, qıymetli dostlar, Münver ağa Qaraqaşnıñ icrasında. Anda Münver ağa em Özenbaş, em de Qaraqaşlar aqqında da söz yürsetile. Kerçekten de acayip bir yır, böyle şeñ yır. Siz keçken yayınımızda ayttıñız, kelecek yayınımızğa yazarım dep, endi kene öyle aytasız. Yırlar. Qısmet olsa, bir şeyler uydurarıq, daa bir. Münver ağa, mına yırnı yazmaq içün, bilmeyim, yañı yır. Yaqın bir dostum bar, Suhumden, Cemil Karikovnıñ balalıq dostu. Menden şimdi 23 yıldan berli qonuşamız. Qalıntay köyünde yaşay, apayı Zera, anaları Baydardan. Eger bu sefer Baydar içün türkü çıqarmasañ, canım ağıracaq, dep ayttı. Güzel dostlarımız, inşallah bir şeyler uydurarıq. Münver ağa, böyle yırnı yazmaq içün anda em şiir kerek, muzıka kerek, ilhammı, nasıl ola bu asılında? Er bir şey ilhamdan, sağlıqtan. Siz o yerge barasız yazmaq içün, mına Özenbaşqa bardıñız? Özenbaşqa çoq bardım men. Yoq, mahsus işte bu yırnı yazğanda barıp. Yoq, bu yırnı men yazğanda barmadım, no bile bardım, men Özenbaşnı bilem, men bütün Qırım köylerini bilem. Kelgenden berli, 23 yıldan berli bütün Qırım köylerini eki-üç kereden aylandım. Bütün yer dülber. E, Özenbaş adamları pek şeñ, bu da yır tamam olarğa kelişken bir yır oldı. Tap Qırğızstandan dostumız kelip, bunda ev qurıp, şiir yazdı Qırım içün. Tatar tilini öyle bile, çoq tatarımız o adamdan barıp ögrense olacaq. Canıbek Arzıbeyev Bayev degen oğlan Aqmescitte yaşay, bu bizim rayon bar da Aqmescit, anda kelip ev qurdı. Öyle bir dülber tatarca, öyle şiirlar yaza. Şiir sizde yoq? Mende şiir yoq. Onıñ yazğan şiirleri bar. Onıñ şiirleri bar. Siz berersiz, men soñ oqurım. Yahşımı? Pek meraqlı olur. İşte, qıymetli dostlar, şimdi ise bizde Rustemim yır. Bu da, bu da müellif tarafından yazılğan bir yır. Ve bu yırnı rica, rica ettiler sizge icra etmege. Biz, pek çoq halq soradılar. Endi dostlarımız Rustemler bar. Çoq tanışlarımnıñ oğulları, kuyovları Rustem. Bu halqımızda Rustem degen ad pek çoqtır. Em de bu yır da pek populâr. Pek adamlarnıñ aqılına yatqan yır. E. Elbette, onı apay kişi icra etmek kerek. Endi soradılar Rustemler içün, sanki bir olarıñ ya analarımı, ya tatalarımı, ya sevgililerimi icra etken kibi diñlerler inşallah. İşte, keliñiz, diñleyik, qıymetli dostlar, kene de Münver ağamıznıñ icrasında Rustemim adlı yır. Kirpiklerim yüregime Qancer olıp uruldı. Kirpiklerim yüregime Qancer olıp uruldı. Kel Rustemim, kel civanım, al meni. Özün ise tez-tez da kelip sar meni. Quçağına yatqız da meni, al meni, aman Rustem, yandım seniñ sevgiñden. Aqşam üstü özeni boylap, Seni oylap kezeyirem. Bu asretlik ateşine Tek seniñ içün yaşarım. Bu asretlik ateşine Tek seniñ içün yaşarım. Kel Rustemim, kel güzelim, al meni. Özün ise tez-tez da kelip sar meni. Quçağına yatqız da meni, al meni. Aman Rustem, yandım seniñ sevgiñden. Kün qonmaz da, ay doğmaz da, bu diyardan qaçayım. Güzel çöllük diyarlarda al gül olıp açayım. Güzel çöllük bayırlarda al gül olıp açayım. Kel Rustemim, kel civanım, al meni. Özün ise tez-tez da kelip sar meni. Quçağına yatqız da meni, al meni. Aman Rustem, yandım seniñ sevgiñden. Acayip, dülber yır, qıymetli dostlar, kerçekten de Münver ağa Qaraqaşnıñ icrasında biz diñledik. Ve nevbette de bizde aynı öyle yır, asılında nevbetteki bu yırnı Dertli qaval, onı ziyadece instrumental şekilini, ne içün o öyle oldı, ziyadece tek instrumental şekilini icra eteler. Siz sözlerni kimden ögrendiñiz, Münver ağa? Sözlerini babamdan ögrengen edim, ustalardan soñra eşitip. Qart, endi esli-başlı ustalar, çoqusı bu keçip kittiler dünyadan. Birinci eşitkende begengen edim. Esli-başlı ustalarımız bar edi köyümizde. Olar çala ediler, yırlay ediler. Asılda yahşı türkü. Adamlar pek begeneler, episiniñ aqılında, fikirinde. Çoqusı kimdir bu türküden bir ya aqayınımı, ya balasınımı, ya bir soy-sopunı eslep oturacaq, işte bu az dünyadan ketken adamlarnı. Böyle bir acayip türküçik. E, men bellesem, bu yerde sözler aslında kerekmey, qıymetli dostlar. Keliñiz, diñleyik Dertli qaval yırını. Bu da yeşil dağmı dese, dağ degil. Bu da yeşil bağmı dese, bağ degil. Ah, neyleyim, anam da babam sağ degil. İnle qaval dertlerimi sen sustır. Ah, neyleyim, anam da menim sağ degil. İnle qaval dertlerimi sen sustır. Apansızdan bir ses çıqtı derende, Bir da baqsam, taş teprendi yerinden. Köter taşı, men çıqayım tibinden, İnle qaval dertlerimi sen sustır. Köter taşı, men çıqayım tibinden, İnle qaval dertlerimi sen sustır. Dertli qaval köñlüm kibi inliyor, Yüregimin acısını ağlıyor. Yaralara iç tapılmaz davalar, İnle qaval dertlerimi sen sustır. Yaralara iç tapılmaz davalar, İnle qaval dertlerimi sen sustır. Milliy muzıkamızğa asretlikke qalğan dertlerni aytqan ve bu dertlerge derman olğan bir Yırla sazım programması şimdi efirde, qıymetli dostlar. Ve aynı. Bu dertler aqqında icra etti şimdi Münevver ağa Qaraqaş. Elbette, dertler çeşit ola bile, lâkin bizim yayınımız belki de bu olğan dertlerge biraz olsa da, amma bir deva olsa, men bellesem, bu da büyükten-büyük faydadır yayınımızdan. Bugün Ayudağ çalğı taqımı ile biz bu işni becermege tırıştıq ve olarğa büyükten-büyük teşekkürler. Münevver ağağa aytmağa isteyim, Münevver ağa, endi İlham sizge ve daa çoq-çoq yırlar doğsun. Çoq sağ oluñız. Ve soñra o yırlarnı bu yerde icra etmege qısmet olsun beraberlikte. Ayrıca endi Edem ağamızğa, Ayder ağağa, Alim beyge büyükten-büyük teşekkürler. Ve, qıymetli dostlar, Ayudağ çalğı taqımı bugün, daa bir kere hatırlayım, bizim musafirlerimiz. Münver ağa, demek, neni biz bekleycekmiz endi Ayudağ ansambline ileride? Nu, yañı bir şeyler yazarıq, elbet. Çoq güzel türküler bar. Hasta göñlüm, Arafat dağları, öyle klassik türkülerimiz bar, yırlamaya bilemiz olarnı. Nu, çoqusı yırlap keçtiler endi. Onıñ içün de bu yengil türkülerni aldıq. Men aytmaq isteyim, çoq halqımız, Alla sağlığını bersin, asıl da bizim qartlarımızğa. Olar bar, biz bar. Çoq yaşlarımız tilimiz coyulıp kiteler. Bu türkülerni diñlemeyler bir yerde. Qayda barsañ, toylarda aslı aqılğa, fikirge kelmegen şeyler çalına. Elbet, biz bu türkülerni yırlamaq isteyik. Armyan, azerbaycan toylarında özleriniñ avaları çalına. Endi men, na vkus i tsvet tovarişç net dep aytalar qazaqlar, doğrumı? Episiniñ özüniñ bir sevimli şeyi bar, çaldırsınlar amma, ha dep özümizniñ kulturamızı öldürmeye kerekmey. Men aytmaq isteyim, bütün ana-babalarğa rica etem, bu türküleri yaşlıqtan magnitofonlarda olsun, er bir nelerde diñletmek kerek episine. Men, misal içün, balalıqtan Eşitip keldim, men tatar, men tatarım, özüm qırımtatar adamım dep esap eteyim. Nu, şimdi yaşlar çevirildiler. Bilmeyim ne içün, bu türkülerni eşitmek kerekler. Bular 200, 300 yıl kitemi, qaç yıl kite, bilmeyim. Nu, bizim baba-dedelerimizniñ türküleri. Elbette, episiñize Alla sağlıq bersin. Böyle türkülerge ögretmek kerek balalarnı. İstegim şu. Prosto yalvaram halqımızdan, balalarını ögretsinler, beşikte yırlasınlar, televizorlerde qoysınlar, noutbuklar, er bir şeyler bar, qoysınlar, diñletsinler. Tehnika sovremennoy, dvadtsat pervıy vek. Çoq güzel. Dertli kemane ya da dertli kemaneci oldı bizde. Münevver ağa ayttı öz dertlerini. Çoq sağ oluñız ve elbette biz qoşulamız bu aytılğan sözlerge. Ve yayınımıznıñ soñunda endi añaneviy olaraq bir instrumental kompozitsiya Qarlı boran bizde, tamam yaznıñ başında. Keliñiz biraz qarnı hatırlayıq, qıymetli dostlar. Ve Ayudağ çalğı taqımına daa bir kere büyükten-büyük teşekkürler. Sağlıqnen qalıñız, ilerideki yayınlarımızda körüşkence.